Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik gröt jo düchtig. De Harvst, de hett uns nu to faten. De Ampel, also in Berlin, dor is graad gröön, root oder geel. Mien Indruck is, dat is in'n Moment nich ganz kloor. De Union, de hett so'n beten Upwind. Wobi, ünner Upwind, dor stell ik mi ok en beten wat anneres vör. De Linke, de warrt sik woll nu sülvst oplösen. Sahra Wagenknecht, de will dat nu so weten. Ja, un de AfD, dor warrt di angst un bang. In en Tiet, wo dat nich schaden wöör, en stabile un entslotene Regierung to hebben, dor warr ik den Indruck nich los, vun Waschlappens regeert to warrn. Goot, dat Kanzleramt, dat is je ok as Waschmaschien bekannt. Migration, twee Kriege vör de Döör, wackelige Wirtschaftslaag. De Lüüd, de hebbt de Snuut vull un gaht op de Straten. Goot, in Rheinland, dor is je ok Karneval. Aver so langsam bekaam ik den Indruck, dat de Sleudergang bi uns Waschmaschien to dull löppt. Ik weet ok nich, wer de graad bedeent. Man kann bloots hoffen, dat uns de nich üm de Ohren flüggt. So, Themawessel. Hüüt knööpt wi uns mal Hamborg vör. Dor is jo ok al wedder allerhand passeert. Twee junge Büdel, de hebbt sik en beten opfällig bi'n Toll benommen. Beide harrn se 10.000 Euro dorbi un kunnen dat nich erklären. In so en Fall warrt dat Geld denn eerstmal beslagnahmt. En poor Stunnen later, dat glieke Auto, de een Büdel mit sien Mudders. Dütmal hett de Mudders sik en beten opfällig zeigt. Se müch doch bitte mal ehr verschrankten Arms hoochnehmen. Ja, zack, dor sünd 50.000 Euro ünner ehr Kledaasch to'n Vörschien kamen. Schade. Dor harr ik geern bi tokeken. Ok in Hamborg, en Türk ut Buxtehude, de is mit sien 4-jährige Dochter dör de Afsparrung an'n Hamborger Flughaven knastnagelt, hett en poor Mal in de Luft schaten, hett en poor Brandsätz ut dat Auto smeten un is an en Fleger ranrauscht, de graad in de Türkei flegen wull. Dormit wull he sik un siene Dochter afsetten. En ganzen Dag lang hett dat duert, bet he endlich opgeven hett. Den ganzen Flughaven hett he lahmleggt. 30.000 Passagiere, de nich afflegen kunnen. De Dochter, to'n Glück nix passeert, de is nu wedder bi ehr Mudders. He is in Gewahrsam. Schaden in Millionenhööcht. Ansprüche kann man wohrschiens bald bi sien Insolvenzverwalter anmellen. Ok in Hamborg, insgesamt fief Schölers hebbt in Blankenees un in Bahrenfeld Schoolmeisters mit Speeltüüggewehre bedroht un Grootalarm utlööst. Noch an sülven Avend sünd se denn fastnahmen worrn. Of se versett warrt oder sitten blievt, dat is noch nich ganz kloor. Jedenfalls een Dag later hett in Offenburg, dat is in Baden-Württemberg, een Schöler sien Mitschöler in'n Ünnerricht dootschaten. Man mag meist menen, wi hebbt hier amerikanische Verhältnisse. Sülvst uns Helmut is hüüt op düsse Spoor ünnerwegens. Ik weet ok nich, wat mit em los is. Helmut, büst du nu so wiet? Moin. Ja, hier bün ik wedder, joon Helmut. Wat schall dat denn heten, op düsse Spoor ünnerwegens? Mien Fründ Kurt, de hett mi bloots graad 'ne Wett anbaden. 1000 Euro, hett he seggt. Un de kann ik in'n Moment jo wirklich goot gebruken. Kurt seggt, dat ik dat nich schaff, mi en Taxi to nehmen in Hamborg un mit düsse Gasbuddel op'n Puckel an'n Hauptbahnhoff na Gleis 8 to fragen un in den Zug intostiegen. Kurt will mi hier för düsse Gasbuddel noch so'n poor Kabel monteren, wo so 'ne digitale Klock anbröcht is, de gaut sichtbor, also op null rünnertellt. Also ik mutt blots na Gleis 8 un in den Zug instiegen. 1000 Euro. Dat is na miene Menung doch snell verdeentet Geld. Oder wat meent ji? Versöken wi dat jedenfalls mal. Helmut, besten Dank. Aver ik glööv, von Helmut köönt wi uns langsam verafschieden. Dat letzte Thema natürlich Sport, Football, Bundesliga. Fangt wi mit Sankt Pauli an. Tweete Liga. Jümmers noch nich verloren. Hebbt dat nu schafft, sik dör en Unentschieden gegen Hannover an de Tabellenspitz aftosetten, weil de HSV 4:2 gegen Holstein Kiel verloren hett. Genau wie FC Bayern München in de eersten Liga. De hebbt ok 4:2 speelt, aver even gewonnen. Holstein Kiel hett al 2:0 führt, HSV hett utgleken, Holstein Kiel hett noch twee Tore schotten. Genau wie bi de Bayern. De hebbt ok 2:0 führt. Heidenheim hett ok utgleken, aver Bayern hett denn noch twee Tore schotten un gewonnen. So wat finn ik jümmers interessant. Interessant is ok, dat nu al wedder Sluss is. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Kiekt mal wedder rin, laat jo dat gaut gahn, blievt gesund. Ik bün Jürgen Müller.